Pigpapasalamat kan 21 anyos na broadcasting student na si Lance Espinosa kan Purok 2 Barangay 30 Pigca, Legazpi City ang naresibing pinansyal na asistensya sa lindong kan Integrated Scholarship and Incentives o ESIP program kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol. Sabi niya, dakulao na ining tabang sa iyang pag-eskwela lalo na sa mga gastuson niya sa thesis. Siyempre po as a student and siyempre nasa college na parang I'm very grateful po na makareceive po ning assistance coming from po. Sabi po baga ni Congressman kanina, nag-initiate sinda mag-aro ganito. Nailing nila na may mga nagtitios, may mga pamilya tapos yung iba-iba pong sectors na very kapos po ngunyan tapos nagmamahal pa po mga barakalo. Apektado man po ako as a college student and siyempre dakulon pa po akong tigagastusan sa kaya maski simple pong araw ganing tabang from Ako Bicol and other leaders na nag-initiate po na na magtaong assistance padit-dit nakakaabanti man po kami sa pang-oral daw na buhay. Gagamiton man daakan ni estudyanteng si Kenneth Sulina kan Purok 1 Barangay Balasbas Maanito Albay ang naresibing pinansyal na asistensya hali sa ahensya para sa iyang oral daw na pambalon asin pang puro pamasahe. Sobra po yung pasasalamat siya kasaya po ma'am kasi po sa tulong po nito, makakapag-tuition po ako as well as po makakatulungan ko din po yung parents ko, yung sobra po. Maraming salamat po sa Ako Bicol, tsaka po sa DSWD po. Kasubagong aga kan gibuon ang payout sa Embarcadero de Legazpi sa Legazpi City. 924 estudyante hali sa man iba-ibang runa kan Albay ang nakinabang sa programa. Presente sa aktibidad ang dating kongresista kan Ako Bicol Party List na si Christopher Kitoko. Sigun sa dating opisyal, saruini sa mga espuersos kan sa iyang tugang na si Congressman Elizalde Co. Ngani matauanin asistensya ang mga kwalipikadong estudyante sa probinsya. Dakulang tabang na po ini sa mga estudyante, lalong-lalo nang binagyo pa sana last week na siyempre may mga na-damage sindang mga gamit. So kaining subording house nila na natangay, so mga gamit nila, yan. Makakatabang pa po ini sa inda. Asigurasyon man kan partido na madugangan pa ang benepisyaryo kan naunang bita na programa antes na matapos ang presenteng taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.